Hopi contento di por ta presente na SC United. Aña pasa mi a atende directiva di SC United. Na momento ey nan a presenta un plan pa nan tereno caminda nan ta practica futbol den diferente categoria, nan di categoria di U9, U3, U5 y recientemente nan a promove pa hoofdklas tambe. Na momento ey nan a bisa cu manera bo ta wak nan nan mester di luz, nan mester di iluminacion y conforme manera cu nos ta hibando di deporte, apesar cu deporte awor secuestra pa un cartel cu tin deporte sangrando, cu no ta invirtiendo deporte, placa, bo no sa unda placa ta bay, nos a compromete nos na momento ey cu SC United, cu directiva, bisa cu nos ta bay busca tur manera posibel pa nos percura pa tin iluminacion cu nan ta conforme manera cu nos ta hiba. Nos kier inverti den infrastructura, nos kier mehora infrastructura, nos kier inverti pa tur club, percura pa tur club tin iluminacion y tambe artificial turf. Despues di un proceso cu a tuma algun luna, finalmente, di un manera creativo, nos a logra yega na fondo necesario pa asina financia e proyecto di luz cu nos a percura pa tin luz LED y tambe percura pa tin coriente necesario, capacidad coriente cu tin mester pa suministra pa e luz nan por cende aki na veld di awe. Oficialmente nos tambe a anuncia esaki hunto cu e directiva, cu e luz nan a wordo bestel caba, nan a order nan caba y den di algun siman y mas tarda un, 2 luna tin luz cu nan. Sigur esaki mi ta contento pa por cumpli cu esaki. Nan ta un club cu tin 140 miembro, tin hopi mucha ta practica deporte. Nos tin un plan nacional di prevencion. Parti di e plan aki ta pa stimula e participacion activo di nos hobennan den deporte. Bom, em nome de Sport Club United, nos ta existi desde 2014, pero prome cu esey, nos tin nomber di Young Aruba. Nos tin mas o menos, mi ta calcula, 12 pa 13 aña aki nan. Anto, un grupo di mayor e tempo ey a dicidi di sembra un simia y el a crece bira loke cu ta awe. E ta un uitdaging, e no ta facil, pero e ta un, con ta bisa, ta un ayudo grandi, ora cu por tin mucha na veld y haci deporte. Pasobra full un bario, full un pais ta aprovecha di dje. Ta dos yudansa nos haya, un ta CONCACAF, via di AVB, y e parti mas grandi ta gobierno, e minister Dangui, cu a duna oido no solamente na nos, na hopi instancia y ja, ta un blessing cu bo ta yega na beurt pa yudansa y mi ta contento tambe pa tur otro club nan y otro deporte nan cu tambe ta yudansa di cualkier forma. Sobre deporte ta algo bon y Aruba su problema social por pa cu andor di tin mucha nan bezig sobre nan ta nos futuro y nos tin cu sembra back loke e grandi nan a sembra den nos. Ta algo hopi bon.